mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami i ja pe kita ringan. Keleng ate Tuhan si tetap ngarak-ngarak kerina kegeluhenta, maka banci kita jumpa denga melalui channel YouTube kami enda, ras-ras kita kerina ersikap menyongsong pelaksanaan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Nande bapa turang ras senina i ja pe kam ringan. Mejuah-juah man bandu kerina. Salam semangat i bas kami nari. Mari kita berjalan dalam pimpinan Tuhan. Gelah dat kita gegeh ras kemalemen ate i bas keleng ate Tuhan si jadi ulu gegeh, guna kita tetap erdalan i bas ndalani kerina kegeluhen si ibereken Tuhan man banta. Jadi nande bapa kekelengen kami, sope denga ipeseh kami renungen enda man banta, gegehta tetap i bas Dibata nari. E maka i bas pertoton ngataken bujur kita man Tuhan, mindo keleng atena tetap ngelayasi kerina kegeluhenta, termasuk i bas ngangkai kata Dibata enda. I bas pertoton ersada kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami, si ngarak-ngarak kami, si mbereken kemalemen ate man kami. Enda kami kerina anak-anakNdu Tuhan, ersikap me enda kami. Lako banci irenungken kami kataNdu si jadi bahan PJJ minggu enda. Pengarapen kami mbelin kal i bas Kam nari guna ngajari kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amen. Perpulungen si ikelengi kami, Kata Dibata si jadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu minggu enda, mari sibuka kitab 2 Timotius pasal 1 ayat 3 seh ku bas ayat 8. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Bujur kukataken man Dibata si kusembah alu tutus, bagi nini-niningku nai. Bujur kukataken man Dibata asum kuinget kam rusur i bas pertotonku, subuk suari bage pe berngi. Kuinget kuga pertangisndu, janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal min kuakap. Kuinget tutus atendu erkiniteken bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Enike. Tek aku maka i bas kam pe lit kiniteken si bage. Erkiteken si e kupersingeti man bandu, gelah gara mulihken i bas kam pemere Dibata, si ialokenndu asum kutamaken tanku i babo takalndu. Sebab kesah si ibereken Dibata man banta, labo erbanca gelah kita percikcik, tapi kesahNa e ndemi kita alu kuasa, kekelengen, bage pe gelah ngasup kita engkuasai dirinta. E maka ola kam mela ersaksi kerna Tuhanta, bage pe ola kam mela kerna aku si ipenjaraken erkiteken Kristus. Tapi buat baginndu i bas kiniseran guna Berita Si Meriah, bagi ibereken Dibata man bandu gegeh guna si e. Enda me kata Dibata si iogeken kami, janah erpalasken kata enda, tema si ipeseh man banta e me kap, muat bagin i bas Berita Si Meriah. Mejuah-juah ras syalom man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas kita nggeluh i bas Berita Si Meriah, labo gelarna ngenca Berita Si Meriah, tapi meriah kin tuhu nggeluh i bas Dibata. Seh kal riahna nggeluh, adina kita ngaloken ras nggeluh i bas keleng ate Tuhan, si ialoken kita ras si nanami kita, uga keleng ate Dibata e engkelengi kita. Ise pe akap kami, kekelengen kami kerina. Ise pe kita uga pe kecibal geluhta, adi kita merasa dikasihi, diperhatiken, e menambah imun tubuh man banta e. Menambah sukacita yang tidak bisa dipoles, tapi rehna i bas pusuh si bages nari. Kalak si ermeriah ukur, katawari pe sikap man tatapen. Kalak si ermeriah ukur, sikap katawari pe ngerana, apalagi teman arih-arih ndalani kegeluhen enda. Tapi kekelengen kami, apakah banci lalap sikap geluhta enda? Apakah banci kita katawari paksa pe ermeriah ukur? Banci, adi dat kita jawapenna atas pemberian Tuhan bagi diri kita. Tapi jawapen keriahen ukur menurut keinginenta. Pasti sikataken, lo mungkin kalak ermeriah ukur adi gulut tangkelenna. Labo mungkin kalak ermeriah ukur adi kalak si ikelengina nadingken ia arah kematen. La mungkin kalak ermeriah ukur adina jabu e labo banci enda ingan nehken tah pe ndatken sada kemalemen ate ras si debanna. Itu penilaian kita secara manusia. Tapi apa yang tidak mungkin dalam penilaian manusia, Tuhan mengatakan, "Segala sesuatu mungkin di dalam nama-Ku." Jadi bagem kepeken caranta erberita, ngejapken ngidah megi ras menikmati kegeluhen si ipimpin Dibata, guna jadi sada alat erberita si ipeseh arah kegeluhen seutuhnya menjadi cerminen kegeluhenta kerina. Kembali kita ku perikopta. Adi sipepayo perikopta enda, poin pertama yang kita ambil maknanya dari perikop ini adalah bagaimana kehidupan Paulus yang memberlakukan Timotius sebagai anak rohanina. Sada dampar sebagai bapa rohani man Timotius, Paulus banyak sekali mendapatkan penderitaan, banyak sekali mendapatkan kesulitan hidup, bahkan ia ipenjarakan gara-gara Berita Si Meriah. Tapi kesulitan hidup dan penderitaan itu bagi Paulus itu tidak berdampak bagi imannya kepada Tuhan. Bagem kepeken gambaren kegeluhen kalak si erkiniteken. Penjaraken pe ia, isiksa pe ia, tapi hatinya dan hidupnya mengatakan, "Di mana dan apa pun yang terjadi dalam diriku," Filipi 4 ayat 4 katakenna, "tetap bersukacita di dalam Tuhan." Em kegeluhen si erberita si icidahkenna. Termasuk ketika situasi kondusif ataupun tidak, bas penjara entah pe bebas, la membatasi tangannya, pikirannya, kemampuannya untuk tetap erberita si meriah. Kerna kai si inanamina, uga malemna atena tetap dipelihara Tuhan hidupnya di mana pun dia berada. Nggeluh ntah mate jadi sada keuntungan man bana, la kin kap luar biasa nge. Kai alasan Paulus? Kai pe si kunanami, Kristus itu ada di dalamku. Berarti enggo datna vitamin yang menguatkan otot-otot rohaninya. Kita pe tentu bagem pengarapenta. Adi enggo lit vitamin rohani yang kita konsumsi memberikan dampak yang luar biasa, kita bisa melakukan satu hal yang dilakukan oleh Paulus, termasuk menguatkan orang. E me kap Timotius. Timotius tumbuh dari keluarga si kin enda memiliki latar belakang Junani, Jahudi, kebudayaan yang berbeda, tapi memiliki akar iman yang bertumbuh dari nini tudungna Lois ras nandena Eunike. Enda nuduhkensa man banta kekelengen kami, apa yang diterima oleh Timotius dalam keluarganya dalam pertumbuhan iman, tidak cukup itu saja jadi modal untuk bisa, tanpa ada proses yang dihadapi, jadi perberita si meriah. La banci e jadi andalan. Walaupun sudah ada di dalam keluarga cikal bakal pertumbuhan iman, tapi di luar keluarga e butuh kekuatan, butuh dukungan. Seperti Paulus mendukung Timotius gelah tetap erberita si meriah i bas kegeluhenna. Tengteng ras la tengteng, Timotius dibekali oleh Paulus. Paulus di dalam doanya, dalam ingatannya, tetap mensupport Timotius gelah dimampukan, gelah iajuk tetap Timotius erberita si meriah i bas dahin si ibereken man bana. Enda jadi sada motivasi man banta. Paulus dalam situasi si la kondusif tetap berdampak bagi orang lain. Kai si iberekenna i jenda e me kap ada perhatian untuk pertumbuhan anak rohaninya. Perhatian ini bukan terjeng kata-kata, tapi ketika aku mengingat engkau, aku berdoa kepada Tuhan. Ketika kuingat uga kam tangis, enda kerina menyemangati aku ras mengajak kam, gelah kam diproses dalam kehidupan yang mapan bersama Tuhan. Kudorong kam, kupersingeti kam, kuajari kam, kubereken ketetapan ukur i bas kam erberita si meriah." Dukungan itu cukup besar diterima oleh Timotius. Jadi dari perikopta enda, ibabai kita kerina kekelengen kami. Adi kesah Dibata sialoken, bagi Paulus mpetetap ukur Timotius, lanai lit je ukur percikcik. Tapi kuasa itu memampukan Timotius untuk bisa mengalami curahan kuasa Roh Kudus, memampukan dia erberita si meriah. Jadi enda sada dorongan motivasi. Janah terakhir ikataken Paulus, "Jangan pernah malu bersaksi kerna Tuhanta." Engkai maka enda cerminen penguat si ibereken Paulus kepada Timotius? Karena dia orang muda, mungkin saja hidupnya berbeda dengan anak-anak muda yang lain. Mungkin saja banyak kendala dan tantangan seusianya di luar sana. Tapi karena Timotius sudah dikhususkan untuk erberita, tetap pegang teguh komitmen pemanggilan dirina, pemilihan dirinya yang dikerjakan Roh Kudus teridah i bas dirina, ula mela ersaksi kerna Tuhanta. Apalagi, ula kam mela ersaksi kerna aku i bas penjara. Kerina enda jadi sada penguat yang diberikan kepada Timotius. Ula kari, "Ah, me kalak si erberita si meriah ndai, uga dage geluhna ya, kai dage si nanamina." Itu sering kita temui dalam kehidupan kita. "Ah, me kalak ku gereja ndai ya, kai dage nanamina, ekonomina anjlok, la merenda ia ku gereja sikap kerinana ekonomina, anakna teratur." Mulai ia tutus, anak-anakna pe kerinana erbahan lagu langkah si la payo, broken home, ekonomi anjlok. Itu sering kita dengar, tapi ingat, apa yang dikatakan oleh Yesus kepada murid-muridna. Kai nina murid-muridnya ketika melihat orang buta? "Ah, dosana ntah dosa nande bapana," nina man Yesus. Tapi Yesus katakan kepada orang yang memiliki kekurangan, "E terjadi man bana gelah arah ia ermulia Tuhan." Kita pe bage. Kai pe si inanami kita nggeluh la gia bagi kebiasaan doni, ula kita ukur. Nggak perlu kita sama dengan dunia ini, nina me bage. Tapi hidup kita nyata dan pisah memang dari ketertarikan doni kegeluhenta. Hidup kita tampil beda sebagai milik Tuhan. La pe kam seri ras doni enda, tapi dalam segala pandangan dunia akan kekuranganndu, jem Dibata bertakhta berkuasa melalui diri kita semua. Jadi alu bage i bas kita muat bagin i bas erberita si meriah, Paulus sudah menguatkan Timotius. Bagaimana dengan kita? Apakah kita masih perlu selalu dikuatkan? Pasti. Kita perlu selalu dikuatkan oleh pertolongan Roh Allah yang bekerja bagi diri kita. Agar kita mampu, agar kita maju terus, tidak malu gara-gara apa yang kita alami. Si erbanca membatasi ruang gerak kita untuk erberita. Tapi bangkitlah. Kai pe si nanamindu, ula ngadi erberita. Jadikan kegagalan hidupndu jadi sarana Tuhan menunjukkan kuasa-Nya yang terbesar, yang terhebat dari apa yang kita alami. Tuhan si memampukan kita kerina. E maka kekelengen kami kerina. I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, lit dua diskusinta. Nomor sada ogeken kami. Diskusiken kai si erbanca megati i bas jabu, mesera guna erkerjasama antara anak, bapa ras nande. Minggu enda kita memasuki PJJ Jetro. Jadi enda tentu menghadirkan dari intergenerasi si lit i bas keluargata. Tentu i bas jabu e lit deba anak-anak, lit deba enggo permata, lit deba si remaja, pra-remaja, balita, batita ras kerinana. I bas perjumpaan intergenerasi enda, ula jadiken perbedaan e erbanca kita la mendapatkan satu solusi yang baik i bas keluarganta. Tapi kita belajar dari pengalaman Timotius. Lit perbedaan i bas keluarga, tapi iman yang sama banci bertumbuh. Adi rasken guna mewujudken si mehuli e. Adi irasken, la sekalak-sekalak. Adi Timotius si idah, dia mampu bertahan dengan iman. Dukungen i bas nini tudung, nandena, termasuk Paulus. Apalagi Roh Allah yang bekerja bagi dia. Dia dimampukan. Kita pe bage. I bas Penungkunen nomor 1 enda, kata-kata mesera e bukan berarti tidak bisa. Tapi mesera nina i jenda proses untuk bisa mewujudkan yang baik. Jadi i bas proses melibatken kerina si lit i bas jabu e, sada nari e me kap si la kalah penting dan terpenting itu adalah lit peran serta penampat Dibata aloken kita guna mewujudken sada hal si erbanca mehuli perdalanen jabu e. E penting kal jadi sada hal si diskusiken. Gelahna i bas PJJ Jetro minggu enda, teridah kesempatan yang berharga. Kemampuan kita sebagai nande, sebagai bapa, sebagai anak-anak yang berbeda-beda, kita bertemu dalam intergenerasi, tapi terwujud dalam kebersamaan si membuahkan hasil dalam satu proses kehidupan yang kita nikmati bersama dalam anugerah Tuhan. E maka penungkunen nomor 2. Hal kai kira-kira si mbelin ngaruhna guna ilakoken secara kerjasama antara anak, bapa ras nande? Adi ngerana hal kai kira-kira si mbelin ngaruhna guna ilakoken kerjasama, ya tentu enda si pepayolah i bas jabuta kerina. Hal si mungkin dilakukan kerjasama adalah bagaimana di dalam keluarga e mewujudkan kerjasama itu untuk menyelesaikan satu pekerjaan, satu pemikiran bersama, guna e jadi sada perayaken i bas jabu e terlakoken. Jadi setiap jabu tentu labo seri, kekelengen kami. Setiap keluarga tidak sama semua hal-hal yang menuntut kerjasama yang bisa kita lakukan. Contohna, adi bas jabu A, adi hal si mbelin kal ngaruhna adi kerjasama i bas jabu e, e me kap i bas jabu e teridah biak si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, teridah saling menopang, saling mendoakan, terwujud adi kerjasama e terlakoken. Jadi enda tentu kerina jadi perayakenta si mehuli. Adi kerjasama kita ngaruhna pe mbelin nge. Adi kerjasama si ciptaken i bas keluarga e, kita menjadikan keluarga itu tempat untuk kembali, untuk mendapatkan satu ketenangan dan kedamaian. Rumah e jadi ingan cicio cilinggem, bereken kemalemen ate man banta kerina. Endam perayakenta, endam si wujudken, gelah jabu e jabu yang tenang dan rumah itu tempat yang aman untuk mencurahkan isi hati ras si debanna. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, mari sama-sama kita saling melengkapi, Tuhan memberkati, ertoto kita. Ikataken kami, bujur Tuhan, lias atendu jadi sumber kekuatan man kami. Ajar kami gelah i bas ngikuti PJJ minggu enda, reh tangkasna, reh teridahna, hal si mehuli iwujudken kami bas geluh kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin.